Jo, doa kjemt et nich väa. Daut es bloos nich een Bilt, Deel, daut es bloos een Stat wiesen. Ekj jleew, daut woat, daut es emma een poa Sekunden hinja. Okay. Okay. Un wan nich, dan, wan nich, dan weet ons jo, bloos. Daut schauft. Daut schauft. Dan sent wie doa. Sea scheen. Also, muy bien. Dan go wie nu wieda. Ekj see, hia sent aul veschiedenste Menschen, aul mearere Menschen hia. Un wie wachten nu june Comentarios. Dit es een Owent, wua wie wellen connecten. Jie kjennen june Bibel oppschlonen en 1. Johanes 5, Varsch 16 bat 20. Un daut es waut wie vondoag studieren wellen. Wie wellen daut toop derchgonen, disen Tekst, un wellen toop äwa dän räden. Oba väl mea aus daut, wie wellen toop jeconnect sennen, wie wellen bäden, eena fa dän aundren. Jie kjennen, wan jie Jebäd wellen haben, un daut es nich eene Schaund, doa toop to stonen, no Jebäd to froagen. Ekj hab dise Doag uk emma wada uk no Jebäd jefroacht fa veschiedne Frind. Un daut es nich eene leichte Tiet. Dan kaust du ons schriewen hia en Facebook. Ooda wan du nich west haben, daut aule Menschen daut läsen sellen, dan schriffst ons no ons WhatsApp. Deel haft eene WhatsApp-Phone-Numma. No ons Meatieekjen 591 7788 4479. Schriffst ons no daut WhatsApp. Wie woaren daut aufhorchen, nich dien Nomen sajen, un wie wellen fa die bäden. Nu well wie toop sinjen, Deel. Un well wie toop dän Harn lowen. Oh, hia es een Hendrik, Hendrik Wieb von Leamington, Ontario. Hee sajcht hallo. So, hallo, Hendrik Wieb. Gooden Owent. Well wie mol toop bäden, Edward, un dan fang wie aun. Yes. Dankscheen, Jesus, fa disen Owent. Wie danken die fa de Jeläajenheit, waut wie haben, hia soo ons to trafen, äwa Technologie, soo äwa YouTube, äwa Facebook. Wie danken die fa aul onse Toohiera vondoag. Un nich bloos Toohiera, oba Metmoaka. Un wie bäden, Gott, daut du muchst een Säajen haben fa ons aule von disen Owent, muchst du ons Vestentnis jäwen von dien Wuat, muchst du ons leiden un fieren derch ons Vetal von disen Owent, soo mucht et een Säajen sennen. Eena ons, eena däm aundren, daut wie wudden ons kjennen oppbuen un aunspornen en onsen Gloowen von disen Owent. Un soo, Jesus, wie sajen Dankscheen. Un wie bäden bloos fa diene Leidunk un Fierunk derch disen Owent. En dienen Nomen. Amen. Amen, amen. Okay, wua wie soo best bloos du, daut es, jleew ekj, een goodet Leet fa dise Tieden, wua wie bennen sent. Wota woat Wien brinjen sennen, Broot woat vemieet Lomen gonen, soo best bloos du, Har. Du auleen. Licht schient en dunkelste Nacht. Oba woat Hopninj jebrocht, soo best bloos du, Har. Du auleen. Mien Gott es jrata, mien Gott es stoakja, Gott, du steist äwa aule aundre Gott, Heila, un stoakja Rada, soo best bloos du. Lot ons noch eemol sinjen, Licht schient en dunkelste Nacht. Licht schient en dunkelste Nacht. Oba woat Hopninj jebrocht, soo best bloos du, Har. Du auleen. Gott, du best jrata. Gott, du best jrata. Gott, du best stoakja. Gott, du steist äwa aule aundre. Du best ons Heila, ons stoakja Rada, soo best bloos du. Gott, du best jrata, Gott, du best stoakja, Gott, du steist äwa aule aundre. Du best ons Heila, ons stoakja Rada, soo best bloos du. Wan Gott aun onse Sied steit, Waut kaun ons jemols schedden, wan Gott aun onse Sied steit? Wäa kaun dan jäajen ons stonen, wan Gott aun onse Sied steit? Waut kaun ons jemols schedden, wan Gott aun onse Sied steit? Wäa kaun dan jäajen ons stonen? Oh, waut kaun dan jäajen ons stonen? Oh, mien Gott es jrata, mien Gott es stoakja, Gott, du steist äwa aule aundre. Du best ons Heila, ons stoakja Rada, soo best bloos du. Wie läwen en sea interessaunte Tieden, nich soo? Un ekj weet, mie kjeem een Leet vondoag Nomeddach een bät en Jedanken. Daut es een elren Hymnal, wie haben daut een bät fresch jemoakt, daut et een bät dolla mootich, veleicht es je emma mootich Leet jewast, oba daut Leet Wäajens hee läft. Un wie läwen en soone onsechre Tieden un aules, oba onsen Gott es noch emma deselwje jistren un vondoag un woat noch wada de näakjste sennen morjen. Un doa, de Janja, waut wie von läsen en de Schreft von onsen Jesus, hee es noch krakjt soo vondoag. Un wan daut wie en am, wie kjennen ons secha sennen, wan hee läwen deit. Un wan hee läwen deit, kjenn wie ons secha sennen en dise Welt, bruck wie nich derch Angst gonen un aul daut. Un soo, ekj jleew, met daut Jedanken wudd ekj jlikj daut Leet to sinjen von ons Owes. Wäajens hee läft. Wie woaren bloos twee Varsch sinjen, oba trotzdäm, wan jie daut Leet kjanen, sinjt met. Gott schekjt sienen Sän, sienen Namen Jesus, hee moakt ons frie von aule Sind. Hee läwd un storf, toom ons erleesen, een ladjet Grauf es doa, daut wiest, woo Jesus läft. Wäajens hee läft, sie ekj mie secha. Wäajens hee läft, hab ekj nich Angst. Wäajens ekj weet, miene Tookunft es sienen. Doa Läwen es mea un mea wieet, wan Jesus läft. Ekj weet, een Dach woat Jesus komen, dan es daut Läwen hia verbie. Daut es soo scheen, daut dan to weeten, ekj woa de Harlichkjeit dan seenen, mien Jesus läft. Wäajens hee läft, sie ekj mie secha. Wäajens hee läft, hab ekj nich Angst. Wäajens ekj weet, miene Tookunft es sienen. Mien Daut Läwen es mea un mea wieet, wäajens hee läwen deit. Amen, amen, Dale. Välmol dankscheen, dise Leeda met ons mettodeelen. Ekj well hia een poa Persoonen nanen. Wie haben von Chaco, Paraguay, Raúl Roland Epp, Veronica Bolt es von Luiz Eduardo Magalhães. Bem-vindos, daut es hia en Brasilien. Soo, ekj kaun uk een bät Portugiesisch, wiels ekj mie een bät groot doonen. Welkom hia. Hendrik Klose es von Louisiana, von de States. Johnny Tran es von Belize hia. Hallo, hi. Isaac un Lisa Boye sajen hallo. Hendrik Wieb von Leamington, Ontario, welkom hia. Isaac Vogt es von Campeche. Ah, en Campeche, doa wia ekj opp een Men's Encounter, daut wia eene wundaboare Tiet doa. John Johann Klose von Texas sajcht hallo. Willy Friese es uk von Campeche, daut weet ekj uk. Ekj jleew, dee es von Campeche, es mie soo. Dän hab ekj doa uk kjanen jelieet. Hi, uk fa die. Un soo, ekj frei mie fa junt aula. Kjenn uk mea Kommentaren hia noch aunschriewen. Dale haft Tee, ekj hab Mate, kjenn uk schriewen waut jie hia haben. Ekj moak junt uk Moot, daut en jun Facebook mettodeelen, daut soo väl Menschen aus mäajlich met dit erreicht woaren un daut wie soo kjennen daut Evangelium vespreeden. Wie wellen vondoag een Bibeltext studieren. Un ekj moak junt Moot moaken, holt june Bibel, sat junt hia ver aum Phone un wie woaren daut toop doonen. Daut es daut Ziel von dit Gaunze. Un wie gonen dän gaunzen ieeschten Johanesbreef derch. Wie sent nu krakjt bie 1. Johanes, daut latste Poat eejentlich. Ieescht, doa es noch een Varsch, waut wie vondoag nich von räden wellen. Oba daut es eejentlich daut gaunz latste Poat, 1. Johanes 5, Varsch 16 bat 20. Ekj woa daut mol eemol derchläsen, un dan woa wie mol wieda seenen. Wan eena sienen Brooda sindjen sitt, un daut es eene Sind, dee nich toom Doot fieet, dan saul hee fa dän Sinda to Gott bäden. Un Gott woat am de Jeläajenheit schenkjen, sien Läwen to raden, wan daut nich eene Sind es, dee toom Doot fieet. Doa es oba eene Sind, dee toom Doot fieet, fa dee saj ekj nich, daut wäa bäden saul. Aules, waut onjerajcht es, es Sind, oba nich aule Sind fieet toom Doot. Soo, wie woaren ieescht mol bat doa läsen un woaren mol äwa dit räden, Dale. Waut kaust du mie sajen? Jo, wie hauden ieescht een bät von daut äwa jerät un de Idee von, ieeschtens waut, ekj jleew, wie haben aus Breeda em Harn un Jeschwista em Harn, haben wie eene Veauntwuatunk, eena däm aundren to halpen. Un soo, wan wäa es, waut Sind sitt en mien Läwen, ooda ekj wäa Sind sitt en aundren Läwen, daut wie fa dän bäden sellen. Wie sellen däm aundren eene Stat sennen un däm aundren Moot to moaken. Un soo, ekj jleew, daut es de ieeschte Sach, waut ekj doa rieten well, es, un nich rieten, oba doa rut häwen, es de gaunze Idee von wie sent eene Famielje, wie sent een Kjarpa. Un wie motten eena dän aundren vesieekjen, Moot to moaken. Wie sent nich jäajen eena däm aundren, wie sent opp de nämliche Equipo, wie schaufen toop. Un wan mien Brooda dan nich soo sitt aus hee em Jewenn spälen deit, dan well ekj vesieekjen, daut hee wada trigj bat doa komen deit, wiels daut es, wie brucken eenen aundren om sikj. Un daut es wichtich, daut wie daut doonen. Dit es een Bibeltext, saj ekj aul, dit es een Bibeltext, waut räden deit, waut ziemlich interessaunte Wieed haft, mott ekj sajen. Ekj finj opp kjeene aundre Städ en de Bibel, wua daut krakjt soo waut Änjeljet jeschräwen woat. Meist aules en de Bibel hab wie een poa Städen, wua sea äwareen woat stonen, nich soo? Un dit es waut ziemlich Besondret. Daut es een eensja Tekst, wua nich aundre Städen sent. Un doawäajen haben väle Menschen äare Uagen sea opp dän jesat un dee kjikjen opp dän. Un daut es uk sea goot. Wiels daut sajcht hia, de Sind, dee toom Doot fieren deit. Un dan jeft daut Sinden, waut nich toom Doot fieren deit. Un dee auntwuat oba nich hia selfst em Tekst, waut dee Sind es, waut toom Doot fieren deit. Soo, waut wie wudden kjennen doonen, wie kjennen twee Wäaj gonen. Wie kjennen een Wajch gonen un ons daut sea schwoa moaken, waut daut es. Ooda wie nich wieda wajch komen läwen. Ooda wie kjennen met soo goot aus wie kjennen aunhaunt von de gaunze Bibel daut vesieekjen to ons dietlich to moaken. Un soo goot ons daut dietlich moaken aus wie kjennen, oba daut wie emma wieda wajch gonen, daut wie nich aun disen Bibeltekst henjen bliewen. Wie aus Menschen haben sea leicht, daut wie aun een soon Tekst, Bibeltekst aunhenjen doonen un daut wie nich doarut finjen. Oba wie wellen mol seenen, aus wie kjennen ons dän vondoag dietlich moaken. Ekj jleew, wie woaren aula toop soo wiet komen. Waut es de Sind, waut toom Doot fieren deit? Fa soon Brooda sell wie nich bäden. Ooda bruck wie nich bäden. Soo wiet aus ekj daut vestonen kaun, es daut de Sind, waut toom Doot fieren deit, es de Sind, waut eenem nich leet deit. Ooda waut die eendoont jeworden es. Waut Dale hia daut krakjt sajen deit, es daut wan irjentwäa sindjen deit, ooda doa irjentwaut es, waut ekj to sajen hab, dan kaun ekj toom Biespel no Dale gonen un kaun am sajen: "Hey Dale, weetst nich noch latst, aus doa un doa wia jana un jana, un du wia een Kraunsmensch un du pludadst doa äwa een aundren." Un wan Dale dan sajcht: "Oh jo, daut deit mie leet", ooda Dale jeit en sikj nenn un kjemt ver Gott un hee frajcht om Vejäwunk, hee haft daut veleicht met Fliet jedonen ooda nich met Fliet, oba hee haft een Leet sennen doaräwa. Soo wiet aus ekj vesto, es daut eene Sind, waut nich toom Doot fieren deit, wan doa es een Leet sennen doaräwa. Oba wan Dale dan wudd weeten, daut hee jesindicht haft un sajen: "No, ekj bruck nich Vejäwunk, ekj läw wieda un mie es eendoont", dan es daut eene Sind, waut toom Doot fieren deit. Un waut ekj vestonen doo, wan waut toom Doot fieren deit, es foljendet: Wan dee moakt ons kolt. Un dee brinjt ons emma wieda, wieda wajch von Gott, von de Jäajent von Gott, von Gott, wua Gott ons hanroopen well. Un doawäajen fieet dee ons nom Doot. Un wan waut, ekj woa nu uk fa een Schrett wieda gonen, wan waut dee sajcht, wie brucken fa dän nich bäden, woo wiet ekj daut vestonen kaun. Nich daut ekj aules perfekt 100 Prozent vestonen kaun, oba wan wie ieescht lang jenuach vesocht haben un daut haft nich jeschauft, dee well bloos nich aundreien, dan kaun ekj daut soo vestonen, dan kjenn wie dän doa eefach toloten. Daut es een bät soo, aus ekj daut hastich mol vestonen wudd kjennen. Waut wurscht du denkjen, Dale? See, ekj jleew daut es krakjt daut. Ekj jleew, de Sach es, daut fangt emma aun, daut wie fa dän bäden doonen. Un daut wie emma vesieekjen met däm to räden, ooda waut emma daut brukt. Un vesieekjen däm uk nich onbedinjt oajch to lieren, ooda, like, daut wie däm wellen beschuljen ooda irjentwaut es daut, oba daut wie däm ut Leew vesieekjen to sajen: "Hey, weetst du, daut es jane Schreft, ooda waut emma." Un vesieekjen am dan to halpen. De aundre Sach es, hia sent een poa Schreftstäden, un waut een bät no dit faustjebungen sent. Wie finjen dee een bät en Kapitel, Markus Kapitel 3, 28 derch 30. Un daut rät von däm Heiljen Jeist lastren. Un wie räden latst met von, daut wie veleicht een bät, es dit de Sind von de Doot, daut krakjt es ooda nich, oba de Sach es, daut haft to doonen met mootwellich Sinden. Sinden. Un daut wie, daut es nich, daut ekj nu met eemol bloos waut jesindicht hab un ekj bloos met eemol, ah, ekj sie nu veloaren. Daut es een friewellich, mootwellich en Sind läwen. Trubbel hia es. Waut interessaunt es, daut es, daut daut een Enjstje wieda no unjen sajcht, wie weeten, dee, wäa von Gott jebuaren es, dee sindicht nich. Soo, waut well dit Gaunze bedieden? Daut es, aus wan wie nich oppaussen, dan wudd wie sajen, dee wadasprajcht sikj, wan bowen sajcht, dee sindicht, un unjen sajcht, dee sindicht nich. Un wan ekj een bät doa daut mol nämen kaun, daut, wan wie daut Wuat vom Griechisch wudden nämen, daut Wuat, doa rät daut, daut brukt daut, daut Wuat Metanoia. Ooda daut es daut selwje Wuat, waut wie opp Plautdietsch haben von omdreien, ooda omkjieren, ooda wajchdreien. Wan wie von Gott jebuaren sent, dan dreien wie om von de Sind, dan go wie wajch. Daut es aus de velorne Sän, hee dreit wajch von de Sind. Aus hee ieescht enseenen deed, waut hee jedonen haud, dan dreid hee om, dan jinkj hee trigj nom Voda. Dan jinkj hee trigj, wua de Jnod wia, dan jinkj hee trigj, wua de Leew wia, dan jinkj hee trigj, von wua de Vejäwunk komen deed. Un daut es, woo wie läwen sellen. Wie sellen trigj gonen, emma wada trigj no de Jnod, trigj no de Vejäwunk, trigj nom Voda. Daut es nich een Dach, sonda daut es een Läwen, wua wie emma trigj nom Voda gonen doonen. Un daut es waut daut hia, ekj jleew, wan wie daut soo vestonen kjennen, weetst, Nich daut ekj nu, ekj doa opp kjeenen Faul de plautdietsche Bibel raufdrekjen. Ekj leew de plautdietsche Bibel, daut es de Bibel, waut ekj jieden Dach läsen doo. Oba daut es sea schwoa, eenje Bibeltexten to äwasaten. Un dit es eent von de Texten, waut daut doa well sajen, es nich daut dee niemols mea sinjen woat, sonda waut daut sajen well, es, dee well nich met Fliet sinjen. Daut wudd wie veleicht een bät aundre Wieed daut erkjlären kjennen. Soo, wie haben een Läwensstil, wua wie nich met Fliet sinjen wellen. Un ekj jleew, met daut es et wada, wan ekj rajcht sie, es daut en Kolossa Kapitel 1, wua daut räden deit von, es wie noch Sind, en Sind läwen, dee noch Sind, Sinda wieren, waut emma. Läw wie unja de Macht von däm Diestren, unja de Macht von däm Soton, eejentlich. Un, oba wie haben, Jesus haft ons von doa rutjerat un ons een nieen Plauz jejäft un haft ons nu en sien Kjennichrikj nenjeflajcht, waut wie kjennen sajen, ooda siene Famielje nenjebrocht. Un soo, daut es nich mea de Sind, waut äwa mie harschen deit, daut es nu Gott siene Jnod un de Vejäwunk un waut ekj derch sien Bloot jekjräajen hab. Un soo, daut es, dus ekj jleew, fa mie es et, haft et mea to doonen met, ekj sie nich mea, jo, ekj sie schuldich, wan ekj Sind doo, daut es de Wajch miene Sach, woo ekj mott dan no Gott gonen un Vejäwunk froagen, oba de Sind un Schult es betolt. Daut haft Jesus betolt. Ekj bruck daut nich mea betolen. Daut es Jesus betolt, soo ekj kaun nu en dän Jnod läwen, en dän Dankscheen läwen, eejentlich. Un seenen daut, waut Gott fa mie jedonen haft. Krakjt daut well ekj uk sajen, Dale, daut wie läwen nu en eene Tiet von Jnod. Daut es sea wichtich to weeten. Wie läwen en eene Tiet von Jnod, wua aule Sind von ver Jesus stoawen deed, während Jesus stoawen deed un nohäa, bat vondoag, daut es, soo aus du krakjt sajchst, see sent aula vejäft. Un wan ekj wudd morjen sinjen, daut es uk aul vejäft. Bloos dit es eene Sach, daut ekj kaun nich, ooda ekj well nich. Daut es waut Jnod krakjt es. Daut es väl mea aus ekj kaun nich sinjen, sonda ekj well nich sinjen. De Jnod es soo groot, daut deit mie nich bloos raden un mie de Sinden wajchnämen, sonda de Jnod jeft mie uk daut, daut ekj nich mea sinjen well. Un daut ekj von daut wajchdreien well. Un daut ekj nu een niea Mensch sie. Daut näakjste, waut wie ons motten, waut wie een bät aun denkjen motten, es, wan wie disen Tekst läsen, es, daut dit wia ieeschtens, dit wia to eene Kjoakj jeschräwen. Dit wia to Christen jeschräwen. Dit es nich fa Onchristen. Dit es, wan du Jesus Christus aus Harn hast, dan es dit fa die jeschräwen. Dit es een Tekst fa de Kjoakj. Un waut wie uk weeten motten, dee hauden ziemlich Trubbel, Jesus auntoerkjanen, wäa Jesus werkjlich wia. See wullen de gaunze Tiet, wullen see Jesus, waut wudd ekj mol sajen, Jesus haud daut nich aula foadich jemoakt. Ooda Jesus wia nich jenuach. Ooda Jesus wia nich werkjlich aul opp dän Kjarpa opp de Ieed jekomen. Jesus, see deeden wajchnämen von Jesus, waut Jesus fa ons jedonen haft. Un Jesus haft aules foadich jemoakt. Un ekj jleew, daut muak an denkjen, daut see irjentwoo friewellich sinjen kunnen. Un daut see wullen bloos jlikjjeltich läwen. Un doawäajen rät Paulus sea hoat to dän, wan wie Christen sent, wan wie von Gott jebuaren sent, dan well wie nich mea, dan läw wie aundasch. Dan ha wie noch, dan, wan Jesus, dee es werkjlich fa daut jestorwen un hee haft daut betolt un hee haft de Krauft ons jejäft, nich to sinjen. Un dit es waut sea wichtich to weeten. Dit haft mie lang jedieet, dit en mien Läwen to vestonen. En jieda Situation, wua wie wieda komen, wie haben de Krauft, daut wie nich sinjen brucken. Ekj ha lang en mien Läwen soo jeläft, dan kom ekj emma bie eene Situation, oh, dise Vesieekjunk es soo groot, ekj mott nich sinjen. No, no, no. Dee es nich soo groot. Wie haben de Krauft von Oppstonunk jekjräajen, daut wie nich brucken sinjen. See. Ekj jleew daut, ekj weet nich krakjt, nä, wua daut jeschräwen steit, oba de Schreft rät von, krakjt de nämje Krauft, waut Jesus vom Doot oppjewakjt haft, läft nu en ons, es jleewje Lied. Un soo, wan wie Jesus aunjenomen haben aus ons perseenlichen Heilaunt, dan läft de Krauft ooda de Macht Gottes en ons. Un soo krakjt de Macht es doa. Un soo, un dan rät dan uk en Reema von, woo wie mea aus Sieja sent nu en Jesus, nich soo? Wie sent nich dise unjajedrekjte Menschen, waut bloos meist nich loot, nä, wie haben, Jesus haft jewonnen. Un Jesus läft nu en mie. Un doawäajen sie, kaun ekj nu een Jewenna sennen en am. Un daut es nich to sajen, daut daut eefach un leicht es. Daut es nich daut. Oba daut es emma wada een Hanjäwen, daut ekj nich kaun. Un Jesus haft. Un kaun emma wada. Un ekj jleew, daut fa mie es daut, daut waut sea groot un wichtich jeworden latste Tiet uk. Sea, sea scheen, daut to hieren, wan wie seenen, daut wie kjennen doa no han zielen. Un daut freit mie, daut daut ut dit Vetal hia rutkomen deit, daut daut jratre es, nich to sindjen un fa dän Brooda to bäden. Daut jratre es nich, wan wie seenen, fa wäm bruck ekj nich aula nich bäden. Ooda fa wäa haft aula de Sind von doot jedonen. Doa kjikjen, woo kjenn wie von de Sind wajchdreien un woo kjenn wie eena fa dän aundren bäden. Wan wie kjikjen dan äwa de gaunze Bibel, daut es de groote Lia äwaraul, waut wie metkjrieen dan. Wan doa nu eena ooda de aundre irjentwua opp de Welt es, fa wäm wie nich bäden brucken, dan lot et soo sennen. Oba en de groote Räajel kjenn wie dit weeten, krakjt waut du sajchst, Dale, wie wellen eena fa dän aundren bäden. Wie wellen ons unjastetten. Krakjt uk en dise Tiet. Veleicht jeist du derch sea schwoare Tieden un du brukst Jebäd. Un du hast eene groote Vesäakjunk, ooda du hast een Jedanke, dee lat die nich loos. Un daut schient sikj aula rauf to gonen. Dan motst du no Jebäd froagen. Dan motst du de Help brucken. Wiels wie sent nich Menschen fa Quarantäne. Daut kaun ekj nu aul sajen. Wie sent Menschen jemoakt fa toop sennen. Un doawäajen doo wie uk Livestream moaken. Wiels wie sent nich jebut fa Quarantäne. Wie sent jebut fa ons jäajensiedich unjastetten. Soogoa aus Kjoakj ha wie ons kunt jäajensiedich unjastetten. Toom Biespel, ekj hab met veschiedenste Kjoakjen Kontakt dise Doag jehaut un Pastores Moot jemoakt. Woo wie wieda wajch gonen en dise Tiet. Wiels fa ons Pastores es daut nu uk nich leicht, ons hastich omwanen. Un daut, wie sent jebut om ons unjastetten un daut es waut wie doonen wellen. Daut es interessaunt, von zemorjes, ekj wia en een aundren Zoom-Meeting met väle Missionoaren äwa de Welt. Un doa brocht eena een bät een Thema aun, hee räd von Judas, daut Buak Judas. Un doa es daut Varsch, de 20. Varsch, sajcht: "Jie oba, leewe Frind, but junt opp derch jun aulaheilichsten Gloowen. Un bät em Heiljen Jeist siene Krauft." Un eene Äwasatunk sajcht: "But die selfst opp." Un de aundre sajcht: "But eena däm aundren opp." Woat äwasat wia. Ekj jleew, daut veleicht wia daut aul dicht bie, waut original jesajcht wia. Uk noch eemol wada, wie sent eena däm aundren jäajensiedich, hia es eene Stat to sennen, nich soo, daut wie de, en Enjlisch saj wie crutch, ekj weet nich, Stat es veleicht daut rajchte Wuat, oba daut wie eena däm aundren kjennen halpen en dise Tiet, besonda. Un doa jeit daut krakjt fa daut näakjste, wan wie en 18. Varsch kjikjen, soo, wie woaren een bät wieda gonen, dän 18. Varsch, sajcht daut soo: "Wie weeten, daut wäa von Gott jebuaren es, sindicht nich." Aulsoo, dee well nich sindjen. Un dan doa wieda sajcht daut: "Wäa von Gott jebuaren es un sien Kjint es, woat von am jehoolen, un de Beesa kaun am nuscht aundoonen." Soo, dit es sea wichtich to weeten, daut de beese Fient kaun die un mie nuscht aundoonen. Dee kaun die, Dale, nuscht aundoonen, dee kaun mie nuscht aundoonen, un du, waut aum kjikjen es, dee kaun die nuscht aundoonen, wan du Gott sien Kjint best un am en siene Haunt best. Un mie freit daut, daut dis Tekst fuaz no disen bowaschten Tekst es. Un daut es, wan waut? Wan du, wan hia bowen sajchst: "Hey, hab ekj de Sind vom Doot jedonen, hab ekj dän Heiljen Jeist jelastat?" Dise groote Froag emma. Daut sent Jedanken vom beesen Fient, waut hee die jäwen deit. Daut sent nich Jedanken vom Heiljen Jeist. Dan kjenn wie weeten, hee kaun ons nuscht auntausten. Un dan kjenn wie no Gott rannen, un kjenn wie en siene Schoot nenn rannen, en siene Haunt nenn rannen, daut hee ons hoolen deit. Dan kjenn wie weeten, hee woat ons nuscht doonen. Un daut es sea wichtich, daut to weeten, daut hee ons nuscht doonen woat, wan, besonda en dise Tiet, daut wie nich motten denkjen, hey, waut hee mien gaunzet Läwen twei moaken kaun en dise Tiet. No, hee kaun nich. Wiels Jesus, hee haft daut aul betolt, daut du dän Sieg hast äwa aules. Un du hast soo von Iesa best du bebut von Gott, wiels hee kaun die nich auntausten. Daut es noch een Varsch, wan wie kjikjen dan en Johanes Kapitel 17, wan wie doa han rein, dan es, wua Jesus en Jebäd es, en dän Goaden, krakjt ea hee nom Kjriez gonen deed fa ons. Dan haft hee eene Tiet, wua hee bäden deed, un hee bäd fa ons. Daut es interessaunt, wua Jesus fa ons jebät haft. Un de 15. Varsch sajcht: Ekj froag nich doafäa, daut du an ut dise Welt nämen saust, oba daut du an ver däm Beesen bewoaren saust. Un soo, Jesus selfst haft jebät, daut Gott de Voda ons beschitzen woat. Daut hee ons bewoaren woat en dise Tiet. Un daut wiest bloos wada, daut meent nich, daut wie nu woaren derch een leichtet Läwen gonen. Hee haft nich jesajcht, hee ons von aul dise, you know, wie läwen noch met Coronavirus un doa sent Menschen, dee woaren krank woaren, aul emma, daut mucht sennen, oba Gott haft ons nich von dise Welt rutjerat, oba hee haft ons de Mäajlichkjeit, daut wie kjennen fa am strolen en dise Welt derch dise Tieden. Un ekj jleew, daut es wichtich. Un wie räden een bät von, un veleicht kjemt daut doa nohäa. Veleicht saul ekj nich, veleicht lot ekj daut tooch, woa wie eemol no de 20. Varsch räden von daut eewje Läwen un waut daut rajcht es. Oba mie freit et, daut ekj weet, daut Jesus selfst, dee, hee sach, hee kunn seenen, waut et wudd sennen en de Tookunft, hee kunn seenen, waut et wudd sennen, woo wie wieren, un hee sach, daut et wichtich wia, daut hee fa ons bäden wudd, daut Gott ons bewoaren mucht. Daut sajcht uk toom Biespel en Kolossa 2, Varsch 15, daut hee haft aule Jewaulten un Jeista, Harschoften äare Krauft wajchjenomen von ons. Un daut bloos noch wada eene Bestätigung, daut wie kjennen gaunz weeten, daut wie sent beschitzt von de beese Mächte. Un wan wie, du sajchst krakjt, wada nu haudst du waut Jedanken, 19. un 20. Varsch. Ekj woa nu mol wieda läsen. 19. un 20. Varsch. En 1. Johanes 5, Varsch 19 un 20. Ekj saj, hia komen waut niee Menschen doatoo, kjennen oppschlonen un daut met ons toop derchgonen. Doa sajcht et soo: Wie weeten, daut wie von Gott sent un daut de gaunze Welt vom Beesen beharscht woat. Krakjt doa sajcht et. De gaunze Welt woat vom Beesen beharscht. Wie weeten uk, hia es daut sea wichtich, daut es daut. Wie weeten daut, daut de Welt vom Beesen beharscht woat. Oba dan weet wie uk noch dit, daut Gott sien Sän jekomen es un haft ons de Uagen opjemoakt, daut wie am aus dän woarhauftjen aunseenen, wäa hee werkjlich es. Daut kjenn wie ons denkjen, daut wie en Trubbel en dise Kjoakj. Dee kjennen nich seenen, wäa Jesus werkjlich wia. Un wie sent en däm, dee de Woarheit es, en sienen Sän Jesus Christus. Hee es de woara Gott. Hee es daut eewje Läwen. Soo, waut haudst du to sajen? Well, daut kjemt aula wada trigj, but daut hee es daut eewje Läwen. Un daut sajcht en wada Johanes 17, wua wie wada trigj, but doa, lot mie wada trigj blädren, oba doa rät hee von en de dredde Varsch von dise Kapitel, Johanes 17, hia, lot mie daut schwind fangen. Doa rät hee von, en de dredde Varsch rät hee krakjt dit, daut sajcht, daut eewje Läwen es dit, daut see die, dän eensjen woaren Gott, un Jesus Christus, dän du jeschekjt hast, kjanen lieren. Un soo de Froag es, woo bliew ekj, woo kaun ekj am kjanen, es eene Froag. Un de aundre Sach es, woo kaun ekj weeten, daut ekj en Jesus bliew? Woo kaun ekj weeten, daut, ieescht wia de Froag, de gaunze Idee von, okay, hab ekj nu eemol jesindicht, sie ekj nu veloaren, mott ekj mie fresch, gaunz fresch bekjieren, ooda fresch Jesus aunnämen, mott ekj fresch, noch eemol fresch jebuaren woaren, waut emma, waut emma daut mucht sennen. Oba de Sach es, ekj wia en dise Jebäd, go wie bie de 15. Varsch, sorry, en de 13. Varsch, daut sajcht, oba nu kom ekj no die, daut es Jesus no Gott, un dit räd ekj en dise Welt, daut see miene Freid voll un gaunz en sikj haben kjennen, soo daut wie kjennen Freid haben en am. Un dan daut tweede es, ekj hab an dien Wuat jejäft. Un de Welt es an fientlich, wiels see nich von dise Welt sent, krakjt soo aus ekj nich von dise Welt sie. Ekj froag nich doafäa, daut du an ut de Welt nämen must, aus wie ieescht jeläst haben, oba daut du an ver däm Beesen bewoaren saust. Gott haft ons sien Wuat jejäft. Wie doonen daut nich bloos, wan ons daut scheen jeit aun de Donnerstag owes, es daut Vetalen von de Schreft. Ekj meen, ons jeit daut scheen, daut es nich daut. Oba wie doonen daut nich bloos, wan daut waut Scheenet es, ooda waut, mott sennen, wie nich kjennen mea en ons Kopp nenn drekjen, waut emma daut mucht sennen. Nä, daut es, dit es daut eewje Läwen. Woo ekj well weeten, woo ekj daut eewje Läwen läwen kaun, woo ekj Jesus kaun kjanen lieren, daut sajcht, eewje Läwen es am kjanen. Wan ekj well daut doonen, mott ekj mie en disem Wuat Tiet vebrinjen. Ekj mott daut läsen, ekj mott daut studieren, ekj mott daut goot äwadenkjen, ekj mott daut bäden. Ekj mott en disem Wuat sennen, dit es aules waut wie haben. Dit es aules. Un daut mott wie sennen. Ekj, jrods ea wie dise, hia, disen Live aunfangen, dan däd Deel un ekj, haud wie eene, roopt ekj Deel aun äwa WhatsApp. Un dan räd wie uk krakjt von dit, von Jesus kjanen lieren. Woo kaun ekj Jesus kjanen lieren? Dan brukt Deel daut Biespel von eenen jungen Mäakje. Jo. Wan dee ieescht sikj befrieen wellen, dan haben dee daut sea drock met sikj kjanen lieren, wiels see wellen bloos sea väl toop sennen. Un dee woat nich jenuach. Weens bie mie, ekj weet nich, waut daut vondoag dän Dach es bie Jugend, oba aus ekj mie befrieen well, daut jeef nich jenuach Stunden met miene Mäakje toop sennen. Daut woat bloos niemols jenuach. Un krakjt soo es et met Jesus uk. Soo, wan jie Junges sent, ooda soo, dan kjikjt een bät soo, denkjt mau een bät äwa no, woo junt daut no june Mäakje jankren deit, un dan näm jie dit Buak aus es dit. Krakjt soo sea. Daut, dit Buak es emma doa. Ekj haud een Pastor, een Frint, hee säd, hee koft sikj eene gaunz kjliene Bibel un hee deed daut, haud daut en siene Fupp, emma druach hee daut emma met, soo aus hee sien Phone deed. Wiels hee säd, wan mien Phone wichtich jenuach es, Dach un Nacht bie miene Sied to haben, dan es et uk wichtich jenuach, de Bibel bie mie besied to haben. Daut wia noch ver de Tiet, wua de Phones uk aul Bibeln bennen hauden, nich soo? Oba woo, soo wichtich saul daut sennen, wan wie Jesus kjanen lieren wellen, dan bruck wie dit to weeten. Un dan bruck wie daut, daut wie daut Woarhauftje woaren aunfangen kjanen to lieren, to seenen. Un dan woa wie uk weeten, uk wan de Welt von Beesen beharscht woat, doawäajen bruck ekj nich von Beesen beharscht woaren. See. Wiels ekj hab eene niee, ekj sie een nieet Ekj. Ekj sie nich mea daut oole. Un daut mott wie ons, wan wie dit läsen, wan wie daut Wuat Gottes läsen, daut halpt ons denkjen. No, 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 du best nich mea de oola Edward. Un jieda Dach fresch. Ah, nä, nä, daut best nich mea du. Du best een niea Mensch. Du best een Kjint Gottes. Du best rutjeläst. Du best wichtich. Du best jeleeft. Un aul dise Sachen, daut woat jieda Dach wada groot en mie, om daut ekj weet, rom mie, doa es aulahaunt Beeset, oba nich en mie. Un ekj woa nich von daut Beese rom mie beharscht. De Soton kaun mie nich auntausten, wiels ekj sie von Gott beharscht, nich vom Soton. See. Un noch eemol wada trigj bie disen gaunzen Bilt, daut wie emol wada sajen, met dän jungen Mäakje. Aha. Un veleicht hast du daut jesajcht, like, wie sent uk doa jewast, wie kjennen, krakjt soo aus wie niemols nich jenuach Stunden en eene irjentwäa, waut emma daut mucht sennen. Oba daut wia nich bloos dan mau eemol, okay, wie haben soo väl Tiet toop un daut Ziel wia nich, daut wie ons befrieen un eemol daut befriet wia, dan wia daut nu jenuach. Nä. Wan daut es nu, mien, ekj un Bev sent nu aul meist 15 Joa befriet. Ekj weet nich, woo de Tiet jegonen es, oba de gaunze Sach es, wan ekj dän Dach opphool, hia met vesieekjen, Ort to kjanen to lieren, un ekj doo uk nich de baste Oabeit von dit, daut weet ekj. Oba de mea ekj vesieekj von Ort to lieren, mea Tiet met ekj Ort vebrinjen doo, de mea Dinja wie toop erfoaren doonen, waut emma de mea schwoare Tieden wie derchjemoakt haben toop, waut emma daut mucht sennen, daut vebinjt ons dolla un dolla toop. Un daut jeit eejentlich scheena met de Tiet, wudd ekj sajen. Un de Sach es, krakjt soo es daut uk en ons jeistlichet Läwen met Jesus. Wan, daut es nich bloos nu eemol aum kjanen lieren, ah, ekj hab mie bekjieet un daut es nu jenuach. Nä, ekj well emma mea. Un emma mea, un ekj weet, ekj hab daut Biespel aul foaken jesajcht, un veleicht es daut nu aul oole Norechten, oba irjentwäa säd, daut Himmel, daut jratste Schauz em Himmel es, daut Jesus, wan hee eewich groot es un eewich heilich es un onen Moten un aul daut es, hee woat niemols nich utranen von mea Sachen von sikj openboaren to ons, aule Dach. Un doawäajen woa wie mea un mea un deepa un deepa en Leew faulen met onsen Jesus, woo wie kjennen sennen. Un daut es waut Himmel woat soo scheen moaken. Un soo, wan ekj soo sea no Himmel well, un ekj oba nich nu eemol well kjanen lieren hia opp dise Welt, dan to waut lu ekj no Himmel? Like, daut haft, daut es waut daut woat sennen. Un soo, ekj jleew, wie kjennen vondoag dän Dach aul een kjlienet Schmakjsje haben, waut daut dan veleicht woat sennen, wan wie met am sent. Oba daut wie nu aul am vesieekjen, soo aus wie aunfangen kjanen, kjanen to lieren un bäden un läsen un von aundre unjahoolen, soo daut, daut es eewjet Läwen. Un wie kjennen daut hia aul vondoag erfoaren. Hee haft ons uk de Uagen opjemoakt, ekj well daut noch eemol hia ruthäwen en dän 20. Varsch. Un daut wie am woarhauftich aunseenen kjennen. Hee haft ons de Uagen opjemoakt, daut wie kjennen dän woaren Jesus kjanen. Un ekj weet, daut väle von ons, wie komen von eenen Hinjagrunt, wua wie eenen faulschen Jesus ons jewäsen wort. Een Jesus, wua nich werkjlich raden deed, sonda daut, waut ekj deed, wudd mie raden. Veleicht best du uk noch en soone Jäajent. Veleicht denkjst du, daut wan ekj met een jewesset Foatich foa, ooda wan ekj jewesse Kjleeda bruk, ooda wan ekj jewesset dit doo ooda jant doo, daut woat mie raden. Oba Jesus es jekomen, ooda, daut, jo, Jesus es jekomen, ons de Uagen optomoaken, daut wie am woarhauftich seenen kjennen, daut hee ons Rada es. Nich waut ekj doo, nich waut ekj mie auntrakj, nich waut ekj mie benämen doo. Ekj räd vondoag Nomeddach met eenen aundren Pastor, hee es een Bibelschoollehra, un hee säd, ekj kaun soo sea sindjen, hee säd, woo säd hee daut? Hee säd soo dit: De eena, dee haft 40 Menschen dootjemoakt. Un hee sajcht, mie deit daut leet, Jesus vejeft mie. Un hee es vejäft. Daut well mau sajen, hee haft 40 Menschen dootjemoakt. Oba siene Sinden sent aul vejäft. Dee wieren aul ea vejäft, ea hee dee dootjemoakt haud. Un de aundra, dee haft een kjlienet Läajes jedonen. Oba hee sajcht, daut es nuscht. Daut es nich wichtich jenuach. Ekj lot daut bloos äwagonen. Daut, wua wie trigjgonen no von wua wie komen. Daut es de Sind, waut nom Doot fieren deit. Daut es de Sind, waut mie woat twei moaken von bennen. Un Jesus es, wan hee, Jesus es jekomen, hee haft aules betolt. Ekj bruk nich nu vondoag noch seenen waut to doonen om to raden. Daut, waut ekj hia opp Ieed doo, daut es om to deenen, nich om fa miene Radunk irjentwaut to doonen. Soo, un daut mucht ekj hia sajen, wan hia irjentwäa ons kjikjen deit un du sajchst, ekj hab noch nich de Radunk, ekj hab noch nich Jesus. Mie gonen nu krakjt de Uagen op. Ekj bruk eenen Rada. Ekj bruk nich mea irjentwaut doonen, daut ekj kaun jerat sennen. Dan kaust du nu krakjt hia met ons toop bäden. Un kaust Jesus dien Läwen jäwen. Un kaust sajen, Jesus, ekj bruk die, ekj bruk Vejäwunk. Ekj weet, ekj hab faulsch jedonen. Ekj weet, ekj jinkj no de Hal. Ekj drei nu om. Soo, well wie toop bäden. Nu krakjt, fuaz hia. Un du kaust die Haunt kjneeen, du wua du best. Du kaust diene Uagen toomoaken, soo emma du west. Un du kaust jleewen aun dän Harn Jesus un bekjanen. Un dan soo aus daut en daut selwje Buak sajcht, 1. Johanes 1 Varsch 9. Wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un hee woat ons von aule Onjerajchtichkjeit vejäwen. Un daut es sea wichtich to sajen en disen gaunzen Tekst. Hee woat ons, wan wie onse Sinden bekjanen, dan woat hee aules vejäwen. Un daut es waut hee nu uk en dien Läwen doonen well. Wan du diene Sinden bekjanen deist un du Jesus aunnämen deist, dan nemt hee die aus sien Kjint aun. Un dan kaust du weeten, daut du eewjet Läwen hast. Soo, Dale, wie woaren daut nu soo dit doonen. Du, okay, ekj woa bäden un du kaust met mie hinjaraun bäden. Un dee, wäa aun de aundre Kaunt pantalla sett, dee kaun met Dale toop uk dan bäden, okay? Jesus, wie sajen die Dankscheen. Jesus, wie sajen die Dankscheen. Fa disen Owent. Fa disen Owent. Un ekj mucht nu froagen, vejeff aul miene Sinden. Un ekj mucht nu froagen, vejeff aul miene Sinden. Wausch mie rein met dien Bloot. Wausch mie rein met dien Bloot. Un ekj froag, daut du nu muchst en mien Läwen nenkomen. Un ekj froag, du muchst nu en mien Läwen nenkomen. Un daut du kaust mien Har un mien Heilaunt sennen. Un daut du kaust mien Har un mien Heilaunt sennen. Ekj well fa emma fa die läwen. Ekj well fa emma fa die läwen. Ekj jleew, daut du de Sän Gottes best. Un ekj jleew, daut du de Sän Gottes best. Un ekj frei mie fa daut eewje Läwen, waut du jäwen deist. Un ekj frei mie fa daut eewje Läwen, waut du jäwen deist. En dien Nomen, Jesus. Amen. En dien Nomen, Jesus. Amen. Wan du dit metjebät hast met Gloowen, dan best du nu een Kjint Gottes. Dan hieescht du uk to dise Famielje, fa waut daut hia räden deit. Dan well hee die frie kjeepen, dan moakt hee die frie von uk daut de Beesa die nich mea aundoonen kaun un daut du kaust gaunz unja am sennen. Woo wundaboa es daut nich, dit to weeten? Hast du noch Schlussjedanken, Dale, fa disen Tekst? Ekj jleew, bat noch eemol wada, daut kjemt wada trigj bie daut Johanes 17,3 fa mie. Un waut dan passieren deit, es, wan wie dise Jeschicht foadich moaken wellen, wan een poa Lied aul lang befriet sent, waut emma väl Tiet toop haben, dan met eemol fangt eena aun waut to sajen, een Sauz to sajen, un de aundra, dee moakt daut foadich. Dee brukt nich mol, dee weet uk krakjt, waut dee woat sajen. Ooda dee brukt nich mea waut sajen, ooda dee kaun aul läsen eena däm aundren. Un soo woat et uk fa ons. Wan wie soo sea Jesus kjanen lieren un soo am änlich woaren, dan boolt fang wie aun soo to denkjen aus hee denkjen deit un soo to doonen aus hee deit. Un dan kjenn wie, daut es krakjt dan groot, daut es nich mea ekj wäa läwen deit, oba Jesus waut en mie läwen deit. Daut es nu waut passieren deit. Un ekj well bloos Moot moaken fa dee waut vondoag doa tus sent un jie haben noch de schwoare Tiet veleicht, ooda waut met Laust noch vebungen sent, waut emma daut mucht sennen. Jeff Jesus daut äwa. Un denkj bloos, daut es nich mea een Kaumf waut du selfst kjamfen kaust, doa haft Jesus aul jekjamft fa die. Un hee well die halpen, hee well die frie moaken von de Sach. Un hee well bloos haben daut du die Tiet nämen deist met am. Ekj läs irjentwäa latst waut säd, wan doa wäa es waut deep en de Sind es, dee woat never, dan, de Prädja sajcht, hee haft väle Persoonen counseln, waut emma wie sajen, ooda Seelsorj Oabeit met doonen. Un wan hee Menschen haft, waut met feine Läwes no am komen doonen, un de ieeschte Froag es emma soo, woo es dien Tiet en de Bibel? Hee sajcht, doa es niemols wäa waut sajcht, ekj sie soo väl Tiet en de Schreft un ekj leew de Bibel to läsen un mie es et soo scheen met Jesus de Bibel läsen. Doa es niemols soon Mensch, waut en siene Office nenkomen deit, waut met de Trubbel vebungen sent. Daut es emma krakjt daut Jäajendeel. Ekj sie lang nich en de Schreft jewast, ekj läs nich väl, ekj bäd mol han un wada mol waut. Daut es een Bewies ooda een Tieekjen eejentlich, jleew ekj, daut de Jemeenschoft een bät vebroaken es. Un soo ekj well Moot moaken, wan wie en dise Tiet sent, wie see doa sent, een groota Rot waut ekj jäwen kaun, ekj hab lang nich aule de Auntwuaten em Läwen, oba Jesus sien Wuat es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeen Maun kjemt nom Voda derch am. Un Jesus es daut Wuat selfst. Un soo, wan wie en am sent, de Schreft läsen, dan ekj jleew, doa es ons de ieeschte Staup, toom vesieekjen, soone Sachen hinja ons to brinjen. Amen, amen. Sea välmol dankscheen. Wie woaren nu äwa gonen no een Leet. Un dan hinja daut, woa wie dan Tiet nämen fa bäden, fa waut emma jie froagen. Jie kjennen no WhatsApp schriewen. Jie kjennen en YouTube ooda en Facebook Kommentare schriewen. Un wie wellen met junt toop bäden, okay? Okay, ekj wull bloos sajen, jo, ekj hab hia noch sea weinich Sachen opp WhatsApp. Wan jie wellen waut Jebäd haben, ooda fa Jebäd haben, please, por favor, schrieft daut nenn. Mea Tieekjen 591 7788 4479. Schriew ons hia soo un wie woaren hia jlikj met junt bäden, no daut Leet. Soo. Wie sinjen ons daut Leet Licht fa de Welt, hia sie ekj toom bäden. Licht fa de Welt, du kjeemst rauf nom Diestren, du starfst fa mie, latst mie seenen. Leew woat mien Hoat no die bäden, mien Läwen jeef ekj no die. Un hia sie ekj toom bäden, hia sie ekj toom priesen, hia sie ekj toom sajen, du best mien Gott. Du best gaunz voll Leew, Herr, gaunz un goa soo wieedich. Du best wundavoll un goot to mie. Herr, äwa aules soo sea huach jehowen, veharlicht em Himmel bowen. Deemootich kjeemst en de Welt mie to raden, un bloos wäajen Leew wordst du aun. Un hia sie ekj toom bäden, hia sie ekj toom priesen, hia sie ekj toom sajen, du best mien Gott. Du best gaunz voll Leew, Har, gaunz un goa soo wieedich. Du best wundavoll un goot to mie. Un ekj weet nich, woo väl die daut kost, fa miene Sind doa opp daut Kjriez. Un ekj weet nich, woo väl die daut kost, fa miene Sind doa opp daut Kjriez. Oba hia sie ekj toom bäden, hia sie ekj toom priesen, hia sie ekj toom sajen, du best mien Gott. Du best gaunz voll Leew, Har, gaunz un goa soo wieedich. Du best wundavoll un goot to mie. Amen, amen. See, hia sent een poa Kommentaren mea nenjekomen. Ekj frei mie fa aul dee, waut jie aula jeschräwen haben. Johan Dyck, veschiedne mea, David Fehr, Ramon Wall, Corny Freis. Un uk en YouTube sach ekj daut Wilfried un Peter, see drinkjen Mate en Tapera. So, hola Wilfried un Peter. Wie vemissen junt aul sea. Wudden sea jieren met junt toop Mate drinkjen wellen. Sea goot. Wie wellen uk bäden, wie fa waut emma wie kjennen bäden, wan jie waut haben fa waut wie bäden kjennen, kjenn jie ons doa no WhatsApp schriewen. Hast du waut aunjeschräwen, Dale? See, ekj hab hia twee Stekj, waut aul nenjeschekjt sent worden. Eent es, wie wellen bäden fa, ekj jleew, ekj kaun sajen, wan de Maun krank es, nich soo? Jo, wie haben daut väl jedonen. Jo. Oba wie bäden fa Peter Dyck. Peter Dyck, äwa dän Jugendlichen. Hee es en de Klinik doa soo, waut ekj vestonen hab, un haft Dengue. Un wie wellen bäden, daut hee woat Krauft wada fresch kjrieen un daut hee mucht kjennen jesunt woaren. Ekj wudd dan wäa fa am bäden wellen, un wan jie waut wellen, mea fa waut wie bäden kjennen, waut emma daut es, kjlienet, grootet, schriew ons no, ooda lot ons een Audio no mea Tieekjen 591 77 88 44 79. Dale woat doa auntwuaden, ooda hia uk en Facebook ooda en YouTube, kjenn jie ons waut schriewen. Soo, ekj woa fa Peter bäden. Ekj hop, du kjikjst ons uk, Peter, kaust met ons toop metbäden. Un wan du ons nich nu krakjt kjikjen deist, veleicht woascht du dan lota kjikjen en Facebook. Un daut du kaust doaraun jleewen, daut Jesus uk fa dit jestorwen es, uk fa de Krankheiten, un daut hee die heelen well. Soo, Jesus, wie sajen die Dankscheen, daut wie disen Owent kjennen haben. Wie sajen die Dankscheen fa dise Jäajenwoat un daut diene Jäajenwoat väl wieda es aus bloos en eene Kjoakj, en een Jebied bennen, sonda daut wie uk hia, wua emma wie nu sent, daut wie kjennen bäden, daut du kaust onsen Brooda Peter Dyck heelen von dis Dengue, daut aul Feeba mucht von am wajchgonen, daut du sienen Kjarpa muchst voll Krauft fellen, daut hee kaun gaunz jesunt woaren, uk aundre Poats von sienen Kjarpa, waut nu krakjt nich jesunt sent, daut dee kjennen gaunz jesunt un trigjjestalt woaren em Nomen Jesus Christus. Frei wie ons doafäa un jleewen doaraun. Amen. Amen. Soo, Peter, wie sent die sea goot un freien ons, daut du kaust trigj gaunz komen no de Jesuntheit un wenschen die väl Moot un väl Krauft. See, un ekj wudd uk miene Jedanken un wada, wie bäden wada fa die, Peter, en dise näakjste komende Doag un feel die frie, ons bloos perseenlich to schriewen un eefach mol, aus wie wudden hia wada fa die bäden wellen. Hia es noch een Jugendlicha, dee haft jebät, bloos haft nich irjent Details jesajcht, oba wudd jie kjennen fa mie bäden, sajcht et hia. Soo, weet jie nich krakjt, waut de Details sent, oba ons Gott weet, eena von onse Jugendliche, daut woat wichtich sennen. Soo, wie fa am bäden. Ekj wudd sajen, well een Deel, kaust fa dise Persoon besonda bäden, oba well wie fa Jugendliche en general bäden. Daut es nich eene eenfache Tiet, wua wie nu bennen sent, un wie brucken hia bäden. Daut es sea goot, daut dise Persoon daut jeschräwen haft. Soo well wie besonda fa de Jugend bäden, wiet un breet. Dit es eene Tiet, dit es nich leicht, es dit derchtogonen. un daut wie kjennen mootich un stoakj bliewen un daut wie kjennen wieda wajch gonen. Soo, go wieda wajch, Dale. Wie woaren bäden. Herr Jesus, wie sent dankscheen, daut du ons kjanst, du weetst ons bäta aus wie selfst doonen. Un du weetst krakjt, waut en disen Moment derch disen Jugendlichen sien Jedanken dreien deit un waut doa en sien Läwen passieren deit ooda nich passieren deit. Gott, du weetst krakjt om de Sach om. Du hast nuscht nich, waut von die vestoaken es. Un wie sent dankscheen doafäa. Un wie bäden bloos en disen Moment, muchst du bloos met am sennen. Un mucht hee bloos die mea Wuat spieren, mucht hee een Velangen haben no die, mucht hee een Velangen haben no dien Wuat. Un mucht hee Tiet met die vebrinjen dise näakjste Doag, Herr Jesus. Un daut woat eene jesäajende Tiet sennen, daut hee, daut mucht weeten, daut du doabie am best. Gott, wie weeten daut, daut sent Sachen, oba noch mol go wie derch schwoare Tieden un daut es nich emma eefach. Un noch mol fält ons bloos eemol, bloos daut de wäa kjemt un sajcht: "Hey, ekj see die goot, ekj jleew die, ekj bäd fa die", waut emma daut mucht sennen, mucht du soone Persoon en disen Mensch sien Läwen schenkjen, ooda schekjen dise näakjste Doag, un bloos daut, even bloos perseenlich, daut hee bloos Tiet met die kaun haben un daut du am muchst, waut emma doa hee schwoa met haft, daut du am wurscht daut von am nämen un du wurscht am heelen un am jesunt moaken un am leiden un fieren derch dise Tiet, Herr Jesus. Un bloos em Gaunzen, Gott, wie bäden fa Jugendliche em Gaunzen general, Gott, wie weeten, daut es nich eefach, dise Tiet, väle, daut dee soo weinich Kontakt kjennen haben met äare Frind un väle von ons, wie brucken daut Jemeenschoft. Wie sent Menschen, waut Jemeenschoft fälen. Un Gott, daut es nich eefach jewast, dise Tiet. Wie bäden bloos besonda, bloos fa diene Haunt opp ons aula, bäden fa daut du wurscht wada Moot un Krauft un Läwen bloos wada brinjen en jieda eena äare Läwes, Gott, daut dee eenfach een stoakjet Velangen haben no die, een stoakjet Velangen haben no bloos oppstonen zemorjes un mootich wieda wajch gonen, weeten, daut du met ons metjeist. Un wie bäden bloos, Gott, du wurscht bloos dise Jugendliche aula säajnen vondoag un daut see wudden kjennen bloos stoakj wausen un jewortelt sennen aun die, un daut wie wudden scheene, goode Tookunft von aunkomen kjennen en de näakjste Doag. Wie bäden en dienen Nomen, Jesus. Amen. Amen, amen. Välmol dankscheen fa daut Jebäd, Dale. Es noch waut fresch nenjekomen? See, hia es eene, daut, hia es een, daut felt mie funny, eena nich weet Nomes sajen, oba Menschen krank sent, dan felt ekj, daut es waut wie sellen sajen, nä? Jo, kaust wada. Jo. Soo, hia es Lisa Baumann, haft mie nenjeschräwen. See sajcht, daut Ruben es sea krank met Feeba. Un soo, wie kjennen bäden fa am. Wäa es krank? Daut sajcht, daut es een Ruben hia soo. Okay, Ruben. Jo. Okay, dan woa wie fa Ruben bäden. Waut es sien Hinjanomen? Daut sajcht Baumel hia aul. Dee waut jeschekjt haft, daut es Lisa Baumel. Okay, okay. Dan woa wie fa dän bäden. Dee haft nich jesajcht, waut hee haft? Bloos Feeba, huach Feeba hia, sajcht see. Okay. Jesus, wie komen no die ver dien Troon un froagen fa dis Ruben un siene gaunze Famielje, daut hee kaun gaunz jesunt woaren, daut du kaust aul Feeba wajchnämen un daut du kaust, du, wua hee nu es, aus hee nu em Bad es ooda sitten deit, aus hee daut nu kjikjen deit ooda nich, daut du doa kaust no am met diene Jäajenwoat komen, daut du kaust dän Feeba von am nämen, un daut hee kaun, daut du kaust äwa sien Kjarpa met Jesuntheit komen, met Freid komen, met Moot komen. Un ekj mucht eent bäden, un ieescht un gaunz besonda, daut aule Angst von am woat gonen, daut hee weeten kaun, hee es frie, un daut hee nich duren brukt von eene Angst. Uk besonda en dise Tiet, wua Menschen besonda Angst fa Feeba haben, mucht ekj bäden, daut aule Angst von am wajchjeit em Nomen Jesus Christus, un daut hee weeten kaun, daut wan hee een Kjint Gottes es, daut de Soton am nich auntausten kaun, am nuscht doonen kaun, un daut hee frie es em Nomen Jesus Christus. Wie bäden fa de gaunze Famielje, daut see kjennen oppläwen em Harn un daut see kjennen mootich un jestoakjt verwoats gonen. En dienen Nomen, Jesus. Amen. Amen. Sea goot. Okay, ekj hab hia noch eemol een poa. Ooda noch eemol sitten. Soo, wan wie, Corny un Eefje Fehr von Chihuahua. Eefje meent, daut es nich jesunt. Un soo froagt hia, auf wie nich fa Eefje wudden bäden kjennen en dise Tiet. Soo. Mucht du bäden wellen? Jo, jo. Herr Jesus, dankscheen, eemol wada, daut du ons Dokta best, daut du ons Heela best, daut du daut nuscht nich onmäajlich es en die. Un soo, wie danken die fa Eva un wie danken die fa äa Läwen. Wie bäden bloos en disen Moment, Gott, daut du äa muchst aunstieren met diene heilende Haunt, Herr Jesus, un daut see wudd kjennen jesunt woaren, eemol wada, daut see wudd Krauft haben un Moot haben, eemol wada. Wie bäden bloos, daut du met äa best un uk Corny best en dise Tiet. Wie weeten, daut es nich eefach, wan de Fru ooda wan de Mam krank es, es daut. Wie bäden bloos fa de Kjinja, jeff an, daut see ruhich kjennen sennen en dise Tiet, un muchst du bloos die Jnod äwa disen Heim bloos utjeeten, Herr Jesus. Un soo wie danken die, daut du woascht dise Oabeit doonen, du woascht äa wada jesunt moaken. Un wie bäden bloos, daut see wudd kjennen sikj bloos opp die vetruen doafäa un daut du daut woascht doonen en diene Tiet. Un soo wie danken die fa de Famielje en gaunz un goa, säajen an, hab diene Haunt opp an un leid an derch dise Tiet. En dienen Nomen, Jesus. Amen. Amen, amen. Sea scheen. Ekj frei mie fa jieda eena, waut ons jeschräwen haft. Daut es sea goot, daut wie daut en dise Tiet doonen. Dit es, ekj weet, daut es een aunjewanda Wajch, dit to doonen, oba daut es wichtich, daut wie daut doonen. Fa ons es dit uk aunjewant. Soo, wan daut fa die aunjewant es, äwa WhatsApp no Jebäd to froagen, jleew nich, daut dit fa ons aunjewant es. Sea goot, daut jie daut jedonen haben. Daut es wichtich, daut wie ons jäajensiedich unjastetten. Es doa noch waut mea nenjekomen? Hia es nich eefach mea nenjekomen, Edward, daut es daut latste, waut ekj hia hab. Okay. Oba ekj jleew, wie haben de latste twee Wäakj hab wie jebät, es doa Jebäd jefroacht worden fa Räajen un wie haben väaje Wäakj een bät jekjräajen, een poa hundat Menschen haben een bät waut jekjräajen un dee freiden sikj doafäa, oba ekj jleew, nu haben see een ziemlich groote Schips jekjräajen. De mieeschte en dise Omjäajent aulemol. Ekj jleew, daut wudd uk bloos paussent sennen, wan wie Gott eemol wudden dankscheen sajen un am bloos lowen, daut hee wada en dit eene soo onnormale Tiet, daut wie eene soo väl Räajen kjrieen doonen un daut hee wada haft wundaboa jefieet. Amen. Ekj wudd uk doatoo sajen, wiels hia haft et uk jeräajent en Brasil, daut wie hia uk onnormal dreech, daut es fa hia sea onnormal, daut daut hia mol soo dreech woat, wua wie hia sent. Nu krakjt, un daut haft uk jeräajent, un daut sitt wada soo schmock jreen aula toop. Soo well wie onsen Harn lowen un priesen doafäa. Dankscheen, Jesus, daut du Räajen schekjen deist un daut du Erfreschunk schekjen deist. Un wie muchten die eefach lowen, priesen fa daut, daut du de Ieed wada erfrescht hast derch disen Räajen en Bolivien, uk hia en Brasil. Un waut emma fa Goodet du ons tookomen latst, wua emma daut en de Welt es, aus de Menschen en Mexiko, en de States, en Kanada, Belize, daut waut du an fa Goodet nu krakjt en dise Doag jeschekjt hast, doa well wie die fa lowen un die fa priesen. Un wie wellen dien Nomen huach häwen, wie wellen die ieren, wie wellen daut wiesen, Jesus, daut du daut Wichtje best, daut daut nich ekj, nich Dale, nich irjent een aundra es, sonda du, Jesus, du best de Har von de Haren, du best ons Kjennich, du best de Rada, du best ons aules. Wie jleewen aun die un wie wellen werkjlich die dankscheen sajen fa aules, waut du ons jäwen deist. Dankscheen fa disen Dach, dankscheen fa dien Wuat, waut wie haben, daut wie daut opp dise Wies studieren kjennen. Dankscheen, daut wie medios de comunicación haben, daut wie WhatsApp un aul dise Sachen haben. Un muchst du jeloft woaren doaderch. En dien Nomen, Jesus. Amen. Amen. Ekj wudd noch fuaz fa waut aundret bäden wellen, wieda bäden wellen, felt mie nu bie. Daut es fa dise Tiet, en wua wie sent. Fa dise Tiet, wua Coronavirus es. Wie brucken daut, daut Gott kaun met siene Jnod komen, daut von ons wajchnämen, well wie eefach doafäa froagen. Un wie wellen froagen, daut doa kaun eene niee Tiet äwa ons komen. Soo well wie toop bäden doafäa. Jesus, wie komen no die un froagen, daut aul daut, daut dise schwoare Tiet, waut opp dise Ieed lijen deit, daut du derch diene Krauft un derch diene Harlichkjeit daut kaust von ons nämen. Un wie wadastonen dän Diewel, wua hee ons toosaten well derch dit aules toop. Wie wadastonen am un sajen, daut hee von ons wajchgonen mott un daut wie beschutzt sent unja daut Bloot von Jesus Christus. Wie bäden fa aul onse Famieljes, aule Famieljes, waut hia kjikjen, daut wie unja dien Bloot sent un daut wie unja von die beschutzt sent un daut du ons woascht beschutzen. Wie danken die doafäa. Ekj mucht bäden, daut aule Famieljes, waut ons kjikjen doonen, waut veleicht opp een ooda de aundre Wajch beduat sent, daut du kaust met an sennen un daut du kaust met een Fräd äwa an sennen un met diene Harlichkjeit kaust äwa an sennen. Dankscheen, Jesus, fa diene Jäajenwuat un fa dise Stund, waut wie hia kjennen toop sennen. En dienen Nomen, Jesus. Amen. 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 Sea interessaunt to seenen, daut sajcht hia, sajcht Peter, Peter bejreest mie en de comentarios von Facebook un hee sajcht: "Saludos, Edward, desde México." Saludos a ti, Peter Peters, también. Un hee sajcht nu, daut see uk Räajen jekjräajen haben en Mexiko, Quintana Roo. Soo, sea interessaunt. Genau. Daut schient sikj soo, daut haft opp een Deel Städen dise Doag jeräajent. Soo, muchst du jesäajent sennen, Peter Peters. Hast du noch waut, Theo? No, daut es aules, waut ekj jekjräajen hab hia soo. Okay. Sea scheen, daut jie metjemoakt haben. Un bloos fa dee, waut ons hia tookjikjen, daut jie weeten kjennen, wie oabeiden doaraun, wie wellen dise Doag irjentwanea eene Jebädskjäd moaken. Waut es eene Jebädskjäd? Waut wie doonen wellen, wie wellen 24 Stunden bäden fa dise Situation, fa dise, wua wie nu bennen sent. Un wie woaren een Kalenda oppstalen. Un dan kaust du die fa irjent eene Klockentiet enschriewen. Wie woaren daut en Video rutschekjen un daut bäta erkjlären, woo daut schaufen woat. Dan kaust du die enschriewen un dan kaust du fa eene Stund bäden. Waut daut moaken woat, daut wie aula toop, wua emma du best, daut irjentwäa woat fa 24 Stunden eent bäden fa dise Welt, fa dise Situation, wua wie nu bennen sent. Hab wie aul met Jake, es vondoag nich met hia ons, oba wie haben daut aul äwa jerät dise Doag. Un wie woaren daut en dise komende Doag, wua wie junt daut bäta erkjlären, soo jie kjennen aul reed sennen opp daut. Wie wellen bäden fa dise Welt un wie wellen opp een Hopen un opp eene woarhauftje Hopninj bäden, daut doa kaun eene bätre Tiet äwa ons komen. Soo, välmol dankscheen fa metmoaken, jieda eena. Näakjsten Donnadach well wie daut wada daut selwje doonen. Un mucht Gott eefach junt aula rikjlich säajnen. Sea goot. Dan een scheenen Owent aula. Okay, dankscheen. Ciao, ciao. Ciao.